кийча ду цӀагӀа кхалнах дӀаэтта. Шоаш салаӀа йиш йолаш, уж телефонаш, бала телевизор хьежа, аралатта, деррига да, даараш кийчду цар. Мовлата даараш оттаде боаккхаш. Из кийчденна даьлча, цхьа наьха нах чубоагӀаш, фусам кийчъю цар, ландан стол оттаде, кхыдар оттаде, цу даараш Ӏооттаде. Цхьа наьха нах шоай фусама, шоай чу хье, шоай чу беха цар. Малаш ба ховш, малаш ба ца ховш хул цхьайолча хана боагӀаш бола нах. Мала воагӀа ховш хул, ца ховш хул. ХьабоагӀа, кхы а вале, итт вале, наьха нах шоай фусаме чубоагӀа цар. Бусалба нах уж чубоагӀаш, маьл болаш да из. ЧубоагӀе, цар шоаш кийчдаь дола, хоза долаш дола даараш, шоаш даа йиш йолаш дола. Цу хьаьшашта дӀаоттаде, цар из даар деза а дезаш, цар дуийт цар из даараш, хоза дола даараш. Из маьл болаш да. ТӀаккха цар Даьла элча хеставеш, салот доаккхаш, байташ ешаш, Къуръан сурат дешаш, цар болх беча хана цар ладувгӀ цар, ца кхеббу цар. Цул тӀехьагӀа дӀаболхача хана царна баркал аьле, Даьла раьза хилва шоана аьле, дӀаболхийт уж. Уж нах хьабоагӀача хана, уж вай кхайка, вай фусаме боагӀаш бола нах, гӀулакхаш доацаш нах мичаб, шоай гӀулакхаш дите, шоай хӀамаш дите, лаьрхӀа бусалба вай воша из, вай гаргара саг ва, е вовзача саг ва, е валла ца вовзача саг ва, дийхад вай аьле, шоай гӀулакхаш дите, пхиъ вале, итт вале саг, лаьрхӀа цар фусаме багӀе. Шоай цӀагӀа уж даараш долаш а, царел хозагӀа дар а хила тарлу. Бала багӀе, цар фусаме хайше. ДӀачубаьле, царга хаттараш де, саламаш дале, цох а маьл хул. Ӏохайше. Царна сагӀа кхийте, царна маьл хилийте, шоашта маьл баьккхе, цига уж пайхамар хоаставе. Къуръан сурат дийше, дуӀаш де, Ӏибадат де, хьабоагӀаш. Из мел долаш дола хӀама, из вай Ӏамал хьадеш дола хӀама, хӀара хӀама вай къаьстта белгалдича, хӀара хӀама хьадис корадоагӀаш, цхьайолча аят корадоагӀаш, цхьайолча къовлаш могадер корадоагӀаш, хӀара хӀама ший-ший къаьстта хьаяздаь, цун къаьстта маьл болаш хӀамаш да. ХӀанз вай аз шоана Ӏодигар мел даь долаш дола, цхьа итт даь долаш дола хӀама хӀара да. Цхьа мовлат вай дӀадаккхарца, из мел долаш дола, маьл болаш дола хӀама да дӀадоагӀаш да. Масала, Ӏа хьож бола никъ, базар тӀа хӀама эца волча, Ӏа хьож бола никъ маьл бахьа, Ӏа ловза кук маьлах бахьа, цига хьа йистхилар маьлах дахьа, цига Ӏа гуча бола мах маьлах бахьа, хӀана аьлча, пайхамар хеставе, вазве, цунца дувзаденна дола хьаьшаш чу а бийха, цу хьаьшашта лерхӀам оттаде дола хоза даараш эца ваха ва хьо. Из дӀадоал хьа. Хьоца йистхилар, цхьа дикача хӀаман араваьнна, хьоца цу кӀалхарчар йистхилар дӀадоал. Яъни хьо ца вахача, хутмача из. Мовлат бахьан долаш, Даьла, ер аз сагӀийна лу, ер со укхаза чухь вала аьнна, шийна цо боаккхаш бола маьл дӀабоал. ДӀахо хьабоагӀаш болаш бола наьха хьабахкар, цар ловзаш бола кук, цар хьабахьаш бола никъ маьлах да, цар багӀар маьлах да, цар яьккхаш йола ха маьлах да. ХӀанз со из деррига дувца оттаде, шуга гаьна дергда. Со мича кхача, масала доаладу. Цхьа мовлат вай дӀадаьккхача, яхар, цхьа мовлат дӀадаьккхача, 1000 Ӏа язде хьаӀомада, хӀанз аз шоана дӀадийцача хӀамашта, 1000 дика хӀама дӀадоал из. ТӀаккха из мел долаш дола хӀама Даьла къахетам ӀотӀаувзаш, Даьла раьза хилар ӀотӀатӀахьаш, малейкаш гуллуш, къахетама малейкаш доссаш, цу фусаме, цу юрта, цу мехка белхаш долаш. Из мел бола Даьла къахетам дӀахоатт. Вай цох уж диц. Пикр яхаш цхьа хӀама да, уйла яр да из, цу хӀамах пайда эцар, хӀама доккха хӀама да ер. Хьал укхазара ер а хул, ер а хул, ер а хул, ер а хул аьле. ХӀанз шоллагӀа масал доаладу аз шоана. Фатихьат деша. Вай Фатихьат дешаш да, вай мича деша вай из, ламаза чу массанахьа деша из, парз да из, деша. Дешаш дӀадоалаш. ДуӀан тӀехьа деша вай из, маьл дӀакхайкача деша вай из, вирда тӀехьа деша вай из, азана тӀехьа, дуӀан тӀехьа, мичча деша вай из. Бахьан хӀама эттача, вай къаман юкъе вайнаха ДегӀастанча латташ да из, хоза Ӏадат да, Ӏаламнаха могадаь. ХӀанз масала, муаззин хьаэца вай. Муаззин малав? Ламаза кхайкаш вола саг ва маьждига чу. Дийнахьа пхи цхьа а вена ламаза кхайк из. ТӀаккха цун шийна болаш бола маьл ма бий, ший нигат да цун ламаза кхайка. Бусалба нахага из суннат да, из лоаттаде, цу маьждига чу лоаттаде нигат да цун, бусалба наха из дӀахазийта маьл нигат да цун, из дӀахазача, мел долаш долча, са долаш дола халкъ из а, жин дале, малейк дале, адам дале а, хьайба дале а, боц яле, кхера бале, га яле, массанахьа тешал ду цун. Цун шийна хулаш бола маьл да. Цо ше дӀаоалаш дола азан зикр да, цу зикран ший къаьстта маьл хул цун. Цудухьа цо деш долаш дола дуӀа, ший дуӀа да пайхамара суннат долаш, цун ший къаьстта маьл хул цун. Фатихьат оал цо, Фатихьат оал цо цудухьа. بحرمة سر سورة الفاتحة, тавассул дувцаш да из. ДуӀан жоп дехаш да из, къоабалдар дехаш. да из, بحرمة سر سورة الفاتحة, яхар. Везан Даьла, къоабалде Ӏа ер, ер хӀама, укх Ӏа дозадаьча Фатихьат сурата, цунна Ӏа чуелла йола йоккха къайле, доккха дозал да, цун хьурматаца. Даьла калам Фатихьа, Даьла сифатаца, Даьла куцаца Даьлагара дехар да из. ТӀаккха цо азан оалача хана ара латташ нах ба, бийцар, ара, 100 сага дӀахоз, 40 сага хоз, дукха кӀезига дӀахоз. Уже цунна тӀехьа азан оал цар, тӀехьа оал цар, суннат да из ала. Цо дуӀа деча хана шийна ховчо ше дуӀа ду ара, ца ховчо цунна тӀехьа амин оал. Амин. ДуӀа да вай Фатихьата тӀехьа оал амин. Ший чӀоагӀде латташ да из, ламаза чу вай оалаш. Амин, ший дуӀа да из, ший Ӏибадат да из. Ӏибадата дош да из. Из оал цар, баьнне оале, дӀахазача массанена оал, сайца лаьрхӀа. Фатихьат мо аьлча, Фатихьат деш цар. Фатихьат деш цар. ТӀаккха из Фатихьат Къуръан сурат да из. Цхьавар цу хана чу, из азан оалаш, ший болх беш воал, тховда воал, цхьа лард йолаш воал, цхьа тигаш болх беш ла, цхьа наькъа водаш ла, цхьа машенашка водаш ла. ХӀара вар саца йиш яр саций, соца йиш йоацар ца соцаш, из болх хьабу цо. Цо из болх хьабеча юкъа Даьла къахетам ӀотӀабоагӀа цига. ХӀана аьлча Къуръан дешача метте къаьстта бола Даьла къахетам ӀотӀабоагӀаш ба Къуръан, أفضل الذكر, деза дола зикар да из. А сурат дешаш воал из. Цо беча белха тӀа фусам-нана йоалла даар кийчъяь, лаьрхӀа ший даар соцадаь, амин яхад цо, цо маьл хиннад цунна, Фатихьат аьлча Фатихьат дийшад цо, ше дийшача Фатихьата 1000, 5000 сов маьл ма бий хӀара алапа луш. Из боацаш кхы а ший Фатихьата дозале маьлаш ма дий цига. ТӀаккха из доацаш цо из дешаш латтача юкъа Даьла къахетам ӀотӀа ма боагӀий? Даьла бахмаш ба из, Къуръан да дешаш латташ да. Цу дешача сага ше дешар Къуръан долга ховш, из сурат долга ховш, цо из болх хьабеш хилча ӀотӀабоагӀаш къахетам ба. Ше из болх соцабаь, Фатихьат дешаш, из болх бу цо, цу юкъа цо беш латтача белха Даьла къахетам ӀотӀабоагӀа, цу белха дӀаув из. Цо кийчдеш долча даара дӀаув из, е цо цӀагӀа беш болча лостама цун фусаме чу боагӀа из къахетам, е коа из яле, коа боагӀа из. МаӀасаг вале, маӀасага иштта, кхалсаг яле, кхалсага иштта, бер дале, берий да из, мишка вале, дешаш багӀаш бале, цига иштта да из, массанахьа Даьла къахетам ӀотӀабоагӀа цу хӀаман. ӀотӀаоза цу Даьла къахетам. ТӀаккха хӀанз дӀайийла йолаш. ТӀаккха Фатихьат деша йиш яц, амин ала йиш яц. Фатихьат дӀадаьккхар. 100 сага юкъе 30 сага из дитар из. Масала, Фатихьат оал муаззина, 100 саг вар дӀахозаш из дешаш, масал да аз доаладер шоана. 30 саго дитад из. 30 сага хулаш болаш бола Къуръан дешара маьл дӀахаьдар. 30 саг из волча метте, хӀара дийнахьа пхезза дешаш вар из, масала, пхезза азан хьахозаш. Е шозза хозаш, шозза дешаш вар из. ХӀанз цо шозза дале, пхезза дале, кхозза дале, цунна къахетам ӀотӀабоагӀаш фусам яле, масала, унахо ва из. Из унахо ше вагӀа моттиг яле, болхло ва из, болх оалла моттиг яле, моллагӀа йолаш йола, Даьла къахетам ӀотӀабоагӀаш йола моттиг дӀахоатт. 30 моттиге селхан ӀотӀабоагӀаш къахетам бар, тахан ӀотӀабагӀац цу 30 метте. ХӀана багӀац? Цу 30 сага бац из болх, Даьла къахетам ӀотӀабоагӀаш болх, Къуръан дешар дац царна. ГӀари яц царна дитар, насва яц царна дитар, кхалнаха бӀарахьежар дац царна дитар, гӀийбат дац царна дитар, царна дитар Къуръан дешар да. Даьла калам Ӏодешаш, боккхаш бола, маьл ӀотӀабоагӀаш бола сигалера Даьла къаьстта бола къахетам дӀахоаргбу царна. Цу 30-мо из дешача хана муаззина цу 30 сага хьатӀабоагӀаш къахетам ба, къаьстта, хӀана аьлча из бахьан долаш дешаш да из, цо дӀаалаш дешаш да из, цунгара беркат да из. Цунна эшалу из. ТӀаккха хӀанз из арара масал да, чура масал доаладу вай. Муаззин ва, из болх ца беш. Беш латт из болх, ну, тахан хьавенав кегий муаззин. О, йоах, Фатихьа дешац цо. Дешаш яц, дешац цо. 100 саг ва ара азан дӀахозаш латташ. 100 саго селхан Фатихьа дешаш маьл боаккхар, тахан укхо Фатихьа алац. 100 саго, масала, царна юкъера 10-но ӀотӀадитад из, вокхар Ӏадата из дукха деша тарлу из, цхьа ши бутт, цхьа ах шу яьлча цар ӀотӀадут из. ХӀана аьлча тӀаккха ца оалаш лаш дицлу наха хӀама. Цудухьа аьннад из: хьехам керда баха, хьехам керда баха, дика дола хӀама хьалхадаха, наха хьадергдолаш. Гаьна хий санна эш шоана из, хих дӀахаьда га йоккхалуш санна, бусалба нах бокъало шоана Даьла хьалхара. Цхьа ах шу даьлча 100 саго дешаш дола Фатихьа дӀахоатт. 100 саг бахьан долаш цу юрта ӀотӀабоагӀаш хинна бола Къуръан дешара маьл дӀахоатт. 100 саг бахьан долаш цу муаззина шийна хьатӀабоагӀаш хинна бола маьл, ший Ӏовдалаца, ший жахӀлаца шийна дӀахоадабу цо. Шийна дӀахоадабаь ца Ӏеш, цу маьждига гонахьа йолча юрта ӀотӀабоагӀаш бола Даьла къахетам дӀахоадабу цо. Цу 100 сага хӀара дийнахьа 1000, 5000 хилча, 5000, масала, цу Фатихьат дийшача азана тӀа. Мел хургба из? 6, 7, 8000 маьл бий цун, масала, хургбола. Кхы а совгӀа. Из къаьстта цхьа Фатихьат Ӏодийшара цу бусалба наха болаш бола маьл бусалба нах боах цо. Ший жахӀилца. Ший а воаккх цо, царна болаш бола маьл укхунна ма хуларий? Цар Къуръан мел дешача хана укхо Фатихьат аларца из дешар бахьан долаш укхунна хьатӀабоагӀар из. Иштта деррига уммато деш дола хӀама пайхамара дӀатӀадода. Вай деш долаш дола хӀама вай иман диллалца волаш волча Хьажийна дӀатӀадода. Е кхыболча иман диллараш бале, цул хьалха царна цига дӀатӀадода. Из вайна дика хьахьийхар вий, цунна маьл болаш мара вай дика хьадац. Вай деш дӀатӀадода. Царга вай хьаӀомадаь долаш дола хӀама. Цу хӀамах уйла яц вай. Хьал мел доккха дика да вайна дӀахоадаш латтар. А вайна хетар, Ӏокхийтта саг венна веце, дӀакхийтта саг вийна веце, авари вайна ца йой, моцал вайна еце, вайна Дала дика дича санна, вайгара вайна цхьа во тӀа ца деча санна. Цул доккха кхы мула малагӀа тӀадоагӀаргда вайна, вайна ӀотӀабоагӀаш бола Даьла къахетам дӀахадаш латт. Вай хьалкхувш йола тӀехье, масала, селхана газелаш, селхан ялар дӀаяхар, дича шу хьалха, кхо шу хьалха, газелаш, кашамашта ӀотӀа мел воаллаш йола газелаш, кашамашта ӀотӀакхаьчача, дуӀа дора. Хьалъайра, эггара хьалха вайна юкъе гулбалар, хьалъайра, бидӀат да, фу даьд, жожагӀате ба, хьалъайлуш бар. ЛерхӀам хьалъайбача боккхийча бараш, дай ба, даь-дай ба, бусалба нах ба, вай къаман юкъе лерхӀам ба хьалъайваларца. Из шариӀато соцадаьд, хьа къаман юкъе лерхӀам дола хӀама шариӀато могадаьд из. Кераста наха белгало цигахь еце, цигахь кераста белгало яц хьалъайвалар. Из суннат долаш, цхьайолча метте шариӀате долаш да. Вай иштта леладаьд из. Цул тӀехьагӀа дуӀа де дезац аьнна дӀадаьккхар. ХӀанз хьона газелаш дӀачухайча, дуӀа деш саг гургвац. Кхыметтел ӀодоагӀаш дола машинаца вай цхьайолча хана дуӀа деш, ца деш тӀехьа дов. ДуӀан маьл кхоачар. Если цар йийшача хӀаман маьл кхайкавой, маьл кхоачар. Тахан дӀахаьдаб из. Наггахьа нах мара бац из болх. Иштта тахан ер Фатихьат дешаш латташ хилча, цхьа Фатихьат, из санна 100 мисал я шоана, аз шоана йоалае йиш я. Аз шоана цхьа мисал я аз доаллар. Из дешаш латташ тахан хилча, вай берашта бӀаргагу из, уж кхоачаш чудоагӀаш бераш да, дӀа латташ, дади ва, нани я, воккха саг ва, дийша саг ва, воагӀаш ва. ТӀаккха фу деш боахкаш бераш, ма даь дуӀа деш боахк, амин, оаш а ала амин, бераш тахан амин оал, амин оал, лом, масала, Фатихьат Ӏомаду цо, хьаэц цо из хӀама, вай ийцадеций из иштта, вай иштта Ӏомадарий из? Цул тӀехьагӀа вайна тӀехьа уж дӀаболх из болх беш. ТӀаккха цар беш белхий маьл вайна юха хьатӀаух, хӀана аьлча вайгара кхаьчад царна из дика. Тахан вай дӀахоадабаьрий из, масала, масал да аз доаллар, дӀадоаккх вай из. ДӀа мишта даьннад из вайцига, дӀа а даьккха дац, масал да аз, цхьайолча метте из доацандаь яхар. Дац, селхана укх юрта Къуръана 100 саго е 200 саго, дукха кӀезига хул из. Ара, шоай болх бита, а шоай болх бита из дешар къаьстта маьл ба, хӀана аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад, базарта вагӀача сага из. Базарта вагӀача сага из. ХӀама йохка, эца башха, базарта вагӀача сага из. ДӀачуваьлча, لا إله إلا الله وحده لا شريك له яха тасбихь Ӏодийше, эзарза вӀашагӀтехача боарам бий, цунга хьежжа маьл язбу цунна. Эзарза вӀашагӀтехача миллион хул цун. Миллион маьл язбу цунна. Фу даьд из? Базар йоландаь, дунен болх ба из, нах дуненца машгӀул бола моттиг я из. Цига шийна геттара чӀоагӀа да из. Тахан ара даггара шоай белхаш деш нах боахк, тройкаш еш боахк, да, лаьтта боахаш боахк, да, оазар деш боахк, да, фуннагӀа дар, шоай цӀагӀа лостам беш кхалнах боахк, да, кийчдеш боахк, оз азан дӀайолаелча, ламаза кхайка ладувгӀ. ЛадувгӀ тахан. ДуӀа де волаву, амин ала, амин оал цар. Нанас ший берашка оал амин ала. Фатихьа хьадоссад, Фатихьа дешад цар. Даьла къахетам ӀотӀабоагӀаш латт из болх цар хьа мел беча хана. Азана тӀехьа алар суннат да. ДуӀа де суннат да, цу хана деча тӀехьа амин ала суннат да. Фатихьат Къуръан да, цига деша аьнна, вай Ӏаламнаха могадаь, вай нийса лаьрхӀа, дика лаьрхӀа, хьаюкъе даьккха, вай Даькъастен чу латташ да из, Макке лаьттад, Мадинате лаьттад, низам хувцаденна, Ӏаьдал хувцаденна дӀадаьннад, дӀадаьннача леладечар, вай санна леладеш ба, цига а болаш ба леладер. Тахан вай из дӀадаккхарца, из мел болаш бола къахетам дӀабоал, цох оал шоана Дала даь дика дӀадоаккхаш латт яхар, из да шоана. Из да шоана, Дала дика дӀадоаккхаш латта нахага яхар из да. Вай тӀехьа боагӀараш, тӀехьа хьалкхувш боагӀар, из болх бе лаьрхӀа болаш кӀезига ба. Из болх царна кӀезига бӀаргагу. Цу балхах цар кӀезига пайда эц. Ӏохайшача вай из хьоахадеш дац, вай пикр яц, вай пикр яхар. Из санна хӀама хьоахадар да, из Ӏохайша хьадел, мел пайда хьабоалаш хӀама да ер, мел деза хӀама да ер, хьалвона из а хул, из а хул, ер а хул, ер а хул, ер а хул, укхаза кхоачар, ер а кхоач, цунга кхоачар аьле, из хӀама вай дувцац, е цӀагӀа дувцац, е дехьа дувцац. Цудухьа дӀадоалаш латт из пикр йоацаш бола бусалба наьха хӀама эшамаш да аьнна. Пикр хьехамгара хьаэцаш бола пайда ба из. Хьехамга ладувгӀа оаш. Цу хьехамгара оаш хьаэцаш йола пайда, результат шун хьалуш. Из оаш еш йола пикр е дӀадагӀача хьал иштта да шоана. Ер хилча ер хул, укхаза кхоач, цунга кхоач шоана, цунга. Вай дӀадена, дӀадаьлча, хӀанз, масала, аз Фатихьа дешар, вай имдалаш денз вайна хьахьийха хьаоттадаь дий из. Из вайна хьахьийха хьаоттадаь болаш бола овлияаш бале, Ӏаламнах бале, царна маьл хулаш мара вай Фатихьа хьадешац дукъан тӀа. Пайхамара ший сахьихь долаш дола хьадисаш, пайхамара мел дола хьадисаш сахьихь да, Ӏаламнаха шоашта болча хьукман пайданах дийкъа мара, дӀахо пайхамара хьадис да оалаш дар, хьадис да из, пайхамара къамаьл да из. Ӏаламнаха шоай болча балха дийкъа да уж, дийкъача. Дийнахьа, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дийнахьа, бийсан йоах. 50 аят саго дийшача, гӀафилий нах дӀаязвац из йоах. ГӀафилий нах дӀаязвац. ГӀафил яхаш малаш ба аьлча, Даьла хьоахаверца бала боацаш, теркам ца лоацаш. Цунца теркам боацаш, бала боацаш бола нах ба. Дийнахьа 50 аят дешаш вола саг царна юкъе дӀаязвеш вац. А дийнахьа 50 аят дийша, а цхьа бархӀазза Фатихьа дийша дале, 50 аят хӀинца дийша ва. Масала, пхи азана тӀехьа пхезза дийшад аз, пхезза ламаза тӀехьа деш дола дуӀан тӀехьа дийшад, иттаза дийша хиларий аз? 10 Фатихьа дийша, 70 аят дийша ва хьо, цхьан Фатихьа ворхӀ аят да. ГӀафилий нах дӀаязвац, мел пайда ба из. Вай водар, вагӀар, балхавар, такавар. Из азан, цхьа масал аз яхар, из масал мара да, уж санна баьннаш хӀамаш да вай дувца, вай дикъе дӀадаьккха, дӀадоагӀаш латташ, дӀадоагӀаш латташ, Даьла къахетам дӀахоадабеш латташ вай вӀаште. Шоай балхаш боахкаш, болхаш, боагӀаш азан хьакхезача, эзараш, эзараш наха из Фатихьа дӀа а дешаш дийнахьа пхезза, ворхӀазза, иттазза. Цу эзараш наха Даьла къахетам шоашта ӀотӀаозабеш, шоай болча метте ӀотӀабайташ из къахетам. Шоашкара гонахьарчаргара из беркат дӀа а доалийташ, шоаш гӀафилий нах хилара, цу тептара дӀаязбарах кӀалхара боахаш, из болх хьабенаб вайца. Тахан вай хьаькъал хеташ вайчох, хьаькъал хеташ вайчох, чӀоагӀа цхьа кӀоарга, цхьа керда вахьий десса, цхьа керда гучадаьнна вай пайхамараш хеташ, вай из мел дола дика дӀадоаккхаш латт, дӀадоаккхаш латтар вайна Даьла дика да шоана. ХӀана аьлча, вай дӀадаккха дезар фуд, вай наркотик дӀаяккха деза, вай къаракъ дӀадаккха деза, из дохкар дӀадаккха деза, из эцар дӀадаккха деза, зина дӀадаккха деза, айрекалер да, вай барзанил кхалнаха тӀадувхар дувха деза, вай кхалнах цӀагӀа совцабе беза, вай кхалнаха доал де деза, доал вӀашагӀкхийтта деза, болх бе безараш вай да, напагӀа даккха дезараш вай да, напагӀа хьанал даккха деза вай, уж да вай тоаде дезараш. Ӏибадаташ дӀахо де доахк. Ӏибадаташ маьл хулаш дола хӀамаш вай дӀахо де доахк. Уж вай дӀадахарца иблис котдалар мара, иблиса вай кӀалдисар мара, хӀама мича хул, хӀана аьлча хӀара вай дӀадоаккхаш дола дика хӀама, вай дӀахоадабеш бола Даьла къахетам ба, Даьлаца бувзам бий, Даьлаца бола бувзам. Из ба вай кхеташ бар. ХӀана аьлча зикр Даьлаца бувзам ба из. Ӏа дешаш дола Фатихьа да, Къуръан деза дола сурат да, ший Къуръан да, доккха дола зикр да, боккха Даьла къахетам ӀотӀабахьаш дола бахьан да, Ӏа из дӀахоадабу. Ӏа из нахага ма де яхар. Ӏа из нахага дайтац, хьай цӀагӀарчарга из хӀама дайтац, Ӏа хьай новкъосташка, хьайга ладувгӀачарга дика да дӀадаьккхад Ӏа. Цун когаш тӀа хьа цу наха малагӀа пайда ба Ӏа дӀалуш бар, аз дӀалуш бар. Масала, тахан балха да вай. Бехкам вай ба шоана. Тахан балхара, хьо дӀавала веза укх балхара. Дика да со дӀавоал, амма фу лоа Ӏа сона кога, напагӀа даккха дезий? Хьона аз дикагӀа бола болх лу, укхаза, масала, 50 да хьона, укхаза 100 доагӀа да хьона, 100 бӀаь да. А, да, со раьза ва яхар, дӀавоал, хьона дукхагӀа хало цига. А масала, йоах, Даьла, со хьона де хӀама дац, хьай безам бар де, да, вале, хьо чувоагӀаш бакъ а хет сона. Ай, со сона вода чу яхар аз. ДӀавахийта хабар, масала. Е цхьаккха ма вахийта, масала, со чуводац, сона болх беза, сона напагӀа деза. Сона тӀаккха ахча хьатӀадоагӀар мичад со чувахача? Хьал цигача из уйла ю вай. А укхаза хӀана дац вай из уйла? Вай из Фатихьа дитача цогӀар вай хьатӀабугаш бола бӀаь, цхьа эзари, ах эзари совгӀа маьл мала вайна хьалургбар? Мала хӀанз хьалургбар? Аз яхар из ма де. Мегаргда, дитад аз. Къуръан чу из хьарам да аьнна далац, хьадис чу из хьарам да аьнна далац, Ӏаламнаха из хьарам да аьнна далац, овлияша из хьарам да аьнна далац, цхьаннахьа из хьарам да аьнна яздаь моттиг яц. Хьарам доаца хӀама де бокъо йолаш ма дий вай. Вай хьадеш да зикр массаза де йиш йолаш да вай. Аз яхарг ма де из. Дика да яхар Ӏа. Аз Ӏаддут из. Ӏа Ӏийла из. ХӀаьта аз Ӏаддут, фуд аз дутар? Фуд аз дуташ дар, фуд аз? Укх дунен белха Ӏилма йой вай, моллагӀа из болх бале, ахча хьатӀадоагӀаш хилча, из ца бита хьож вай. Цул дикагӀвар хьалуш хилча мара хувцац вай. А укхаза хӀана хувц вай из? Даьла къахетам дӀа хӀана хоадабу вай кхоачаш, Ӏийла хӀана яц вай? Цох оал из, Ӏийла яц аьле. Цох оал из, пикар яц наьха, Ӏийла яц наьха. Вот яц шоана вай Ӏийла. Атта Ӏокхосс вай дика хӀама. Воаш кхыйоах хьажац вай. Наха хьагӀах вал шоана хӀама. Масала, со хьагӀ йолаш ва. Оаш шо Михийна ух, шо Зерте ух, оаш Фатихьат деш, оаш кхыдар ду, аз дац из, сона новкъа да оаш из мел бохкаш. Аз яхаш шуга из де мегаргдац. Ай, хьагӀ гӀолла да шоана дукха хӀама оалаш. Шох дог ца лазаш, хӀана сайна, айса из де, са хиннар дац, аз дац из, безам бац, чам бац, денна дац сона из де. Массанена цхьатарра мичад хӀама, цхьатарра денна дац. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Дала шоана луш дола дика да, мел хулаш дола шоана луш дола хӀамаш. Из Дала ший дика да, ший лайчунна мара луц из, йоах. Из пайхамара асхьабашка хьаяьннай, цхьабараш мел лакха боаккхаш хиннаб, цхьабараш кӀезига боаккхаш хиннаб. Уж кӀезига боаккхаш латкъача пайхамара царна йийхад, цул тӀехьагӀа уж латкъача аьннад, де хӀама дац аьнна, цхьаболчарна Дала дукхагӀа мел баккха аьттув лу аьнна, марзо лу аьнна, чам лу, ха лу, хьинар лу, денал лу, вукхарна луц. Сона денна дац, сона новкъа да из, аз яхар Михийна ухар хьарам да, мух бер хьарам да, бидӀат да, оаш Ӏаддут из. А, денна фуд со хьагӀ я, оаш боаккхаргба мел сона безац. Ай, иштта хул шоана хӀамаш, Ӏийла е шоаш, фу дувц хьажа, шоаш мишта долх хьажа, шоаш мишта кхоачаргда хьажа. Дала дикадар дӀаэц шоана, вай шукр ца дара, хам ца бара, хоастам ца бара. Кхы мел дика дӀаэца деза, Даьла къахетам дӀахаьдаш, Даьла хьагӀ вайгара дӀаийцача. Цул тӀехьагӀа докъалургда ма дий вай дегаш, вай дезал кхы чӀоагӀа талхаргба шоана. والحمد لله رب العالمين, Дала хоастам ба вай. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Меттигаш хьалдувцалаш шоашта, хӀанз дукха йолча. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا гешт де деза, из бехке вала йиш я, Даьлах юхавала веза цу хӀамах. Иштта хӀамаш долча санна хӀама дагалаца деза. ДӀахо вай Даьла Элча раьза воацаш, вайга дувцаш дола, вай леладе дола, кӀезига из ца дича, чӀоагӀо я, меттаца мукъарло деш ду, кердохка да вай, أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, цхьаккха Даьла ца хилар, إلا الله, цаӀ вола АллахӀ воацар, وأشهد, аз тешал ду, أن محمدا, цӀена бакъ долаш Мухьаммад, رسول الله, АллахӀа вайта бакъ элча хилар, вайна дӀахьош вена цӀена ислам дин, сай дегаца къоабалдаь ва со, пайхамара дена дола цӀена ислам дин, цу дингахь парз мел дар парз лоархӀаш, хьарам мел дар хьарам лоархӀаш, хьанал мел дар хьанал лоархӀаш. Дино нийса лоархӀар нийса лоархӀаш ва со, харц лоархӀар харц лоархӀаш ва со. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Сайна гешт дар деха аз къахетам болча АллахӀага, وأتوب إليه, Даьлага веза со, тоба ду аз, сайна из ма кхоаччадалар пайхамара, мутӀахьал чӀоагӀо йир аз. والحمد لله رب العالمين. Дала къоабалдолда чӀоагӀо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المهديين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله وطاعته والعمل الصالح، فاتقوه وأطيعوه واعبدوه ما استطعتم واعملوا صالح الأعمال وتواصوا. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفقنا الله لطاعته وكسب رضائه. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته وعبادته في أكثر الأوقات، واجتناب المعاصي في المعاش، فاتقوه وأطيعوه، فاسعوا إلى ذكر الله وكسب رضائه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين والمنافقين. اللهم برحمتك نجنا من القوم الكافرين والمنافقين يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح شبابنا ونساءنا وولاة أمورنا ورئيس بلدنا وكبارنا وعلماءنا وبارك لنا فيهم. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بأعدائنا الذين يفسدون أمرنا ويشتتون شملنا ويفرقون قومنا ويروجون الفحشاء والمنكر والبدع والفتن بيننا. اللهم أحرق صدورهم وأحطم مكرهم واردد كيدهم في نحورهم. اللهم اكفنا بما شئت يا أرحم الراحمين. والحمد لله. أقم الصلاة. اللهم صل على محمد. استووا واعتصموا يرحمكم الله. Вай мукъараш вац хьанийсде саг, чу гӀош йола моттиг ма йитталаш. Телефон дӀайоае вацван чу, вайна ма тера даьнна да вай, сагаца дегаза яц вай, гоама яц вай. Вай къаман бусалба нахаца, пайхамара умматан деррига бусалба нахаца ма тера даьнна, иштта дега чӀоагӀа, дег гоама, дегаза дӀаяьккха да вай. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله.